Cro-Blanc par Jack London. Chapitre 14. La famine. Le printemps était proche lorsque Castor Gris termina son voyage. On était en avril et Cro-Blanc comptait 1 an d'âge quand il retrouva le campement de la tribu et fut délivré de ses harnais par Mitsah. Quoiqu'il ne fût pas encore au terme de sa croissance, le louveteau était, exception faite de Lip-Lip, le plus formé parmi les jeunes chiens du campement. De son père loup et de Quiche, il avait hérité force et stature, et déjà son corps dépassait en longueur celui des chiens adultes, mais il n'était pas encore large en proportion, et ses formes demeuraient minces et élancées, avec une vigueur plus nerveuse que massive. La fourrure de Cro-Blanc était du vrai gris des loups, et il était en apparence un vrai loup lui-même. Le quart de sang de chien qui lui venait de Quiche, s'il avait été sa part marquée dans la mentalité, n'avait pas sensiblement influencé son aspect physique. Le louveteau, vagabondant à travers le campement, s'amusa fort à retrouver les divers dieux qu'il avait connus avant son long voyage. Puis il y avait les chiens, les petits qui avaient grandi comme lui-même, et les grands qui ne lui paraissaient plus maintenant aussi grands ni aussi formidables que sa mémoire les lui représentait. Aussi n'en eut-il pas peur comme autrefois, se promenant au milieu d'eux avec un air dégagé, tout nouveau et qui lui parut délicieux. Parmi les vieux chiens se trouvait un certain Bazek, au poil grisonnant qui jadis n'avait qu'à découvrir ses dents pour le faire fuir au loin, rampant et couchant. Cro-Blanc, dans ses jeunes jours, avait connu par lui combien il existait peu. Par lui, maintenant, il se rendait compte du changement survenu dans son développement et dans sa force, tandis que Bazek n'avait fait au contraire que s'affaiblir avec l'âge. Le premier contact eut lieu entre eux à l'occasion du dépaissement d'un élan fraîchement tué. Cro-Blanc avait obtenu pour sa part un sabot et un tibia où adhérait un morceau de viande. À l'écart derrière un buisson et loin de la bousculade des autres chiens, il dévorait tranquillement sa proie lorsque Bazek s'élança sur lui. Il riposta en bondissant à son tour sur l'intrus, dont il lacéra la chair, puis se recula hors de sa portée. Bazek, stupéfait de la témérité du louveteau et de son attaque rapide, en demeura figé, regardant stupidement son adversaire, l'os rouge et saignant entre eux. Bazek, qui avait expérimenté déjà la valeur croissante des jeunes chiens autrefois rossés par lui, faisait appel à toute sa sagesse pour supporter ce qu'il ne pouvait empêcher. Au temps passé, il se serait immédiatement jeté sur Cro-Blanc, dans la fureur d'un juste courroux, mais connaissant son impuissance, il se contenta de se hérisser fièrement et de regarder le louveteau avec mépris. Cro-Blanc, de son côté, ressentait encore quelque chose de l'ancienne terreur. Il se tassa sur lui-même et se fit petit, tout en cherchant en son esprit le moyen d'opérer une retraite qui ne fût pas trop ignominieuse. Mais Bazek jugea mal de la situation. Il lui parut suffisant d'avoir intimidé le louveteau de son regard méprisant. Cro-Blanc allait fuir et lui laisser la viande. Bazek n'eut pas la patience d'attendre. Considérant sa victoire comme un fait acquis, il s'avança vers la viande. Comme il courbait la tête sans autre précaution pour la flairer, le louveteau se hérissa légèrement. Même alors, rien n'était perdu pour le vieux chien. S'il était resté résolument en place, en relevant la tête et en faisant luire la menace de ses yeux, Cro-Blanc se serait piteusement retiré. Mais l'odeur de la chair fraîche montait à ses narines avec un tel attrait qu'il ne put résister au désir d'y goûter sans tarder. C'en était trop pour Cro-Blanc. Il venait pendant trop longtemps d'être le maître incontesté de ses compagnons de route pour se résoudre à demeurer insensible tandis qu'un autre chien dévorait la viande qui lui appartenait. Il frappa selon sa coutume sans avertir. Dès le premier coup de dent, Bazek avait l'oreille mise en ruban, et il n'était pas encore revenu de sa stupeur que d'autres calamités fondaient sur lui. Il était renversé, les pattes en l'air, et avait la gorge entamée, et tandis qu'il luttait pour se mettre debout, son épaule recevait 2 fois les crocs du louveteau. Dans une inutile riposte, il fit claquer sur l'air vide une morsure irritée. L'instant d'après, il était atteint au museau et balayé loin de la viande. La situation se trouvait ainsi retournée. Cro-Blanc, hérissé et menaçant, demeurait sur le tibia, tandis que Bazek se tenait en arrière et se préparait à la retraite. Il n'osait plus risquer la bataille avec le louveteau dont l'attaque rapide le bouleversait, et, plus amèrement, il connaissait l'affaiblissement de l'âge. Il fit un effort héroïque pour sauvegarder sa dignité. Avec calme, tournant le dos à Cro-Blanc et au tibia, comme si l'un et l'autre eussent été choses dont il n'avait souci, et tout à fait indignes de son attention, il s'éloigna d'un pas noble, et tant qu'il ne fut pas hors de la vue du louveteau, ne s'arrêta pas pour lécher ses blessures saignantes. Cette nouvelle victoire raffermit la confiance de Cro-Blanc en lui-même et accrut son orgueil. Ferme désormais sur son droit,
Il allait son chemin dans le camp sans céder le pas à aucun chien, ne craignant plus d'être maltraité, mais redouté de tous, toujours insociable, morose et solitaire, daignant à peine regarder à droite ou à gauche, et accepté comme un égal par ses aînés abasourdis. Pas plus qu'il n'endurait un acte hostile, il n'admettait d'ouverture d'amitié. Il prétendait uniquement qu'on le laissât tranquille. Quelques autres rencontres achevèrent d'imposer sa manière de voir aux récalcitrants. Vers la mi-été, Cro-Blanc eut une épreuve. Un jour, qu'il trottait seul, silencieux comme de coutume, examinant une nouvelle tente qui s'était élevée sur la lisière du camp pendant son absence, il tomba en plein sur Quiche. S'étant arrêté, il la regarda. Son souvenir d'elle était vague mais non effacé. À son aspect, elle retroussa sa lèvre avec son ancien grondement de menace. Alors la mémoire revint plus claire au louveteau. Son enfance oubliée et toutes les réminiscences s'associant à ce grondement qui lui était familier, se précipitèrent à l'esprit de Cro-Blanc. Avant qu'il connût les dieux, Quiche était pour lui le pivot de l'univers. Le flot des anciens sentiments et de l'intimité passée surgit en lui. Il fit vers elle un bond joyeux. Elle le reçut avec ses crocs aigus qui lui ouvrirent la joue jusqu'à l'os. Le louveteau ne comprit pas et se recula, tout démonté et fort intrigué. Quiche cependant n'était pas coupable. Une mère louve n'est pas créée pour se souvenir de ce louveteau, de ceux d'un an, ni de ceux qui précèdent. Aussi ne reconnut-elle pas Cro-Blanc. Ce n'était pour elle qu'une bête étrangère et un intrus. Ses nouveaux petits lui interdisaient de tolérer aucun animal à proximité. Un des petits louveteaux vint gambader autour de Cro-Blanc. Ils étaient demi-frères, mais ils l'ignoraient tous deux. Cro-Blanc flaira curieusement le petit, mais il fut aussitôt attaqué par Quiche, et il lui déchira la face une seconde fois. Il recula encore plus loin. Les vieux souvenirs et toutes les idées qui s'y associaient moururent à nouveau et retombèrent au tombeau d'où ils avaient ressuscité. Cro-Blanc regarda Quiche qui était en train de lécher son petit, et qui s'arrêtait de temps en temps pour gronder et menacer. Elle était devenue sans intérêt pour lui. Il avait appris à vivre loin d'elle, et il l'oublia tout à fait. Dans sa pensée, il n'y eut plus de place pour elle, exactement comme elle n'avait plus dans la sienne gardé de place pour lui. Il restait là immobile, tout étourdi, livrant une dernière bataille à ses souvenirs bouleversés, lorsque Quiche renouvela son attaque pour la 3e fois, bien décidé à l'expulser loin de son voisinage. Cro-Blanc se laissa volontairement chasser. C'était une loi de sa race que les mâles ne doivent pas combattre contre les femelles, et Quiche en était une. Aucune déduction de la vie ni du monde ne lui avait enseigné cette loi. Il la connaissait, immédiate et impérative, par ce même instinct qui avait mis en lui la crainte de l'inconnu et celle de la mort. D'autres mois passèrent. Cro-Blanc devenait plus large de forme et plus massif, tandis que son caractère continuait à se développer selon la ligne tracée par son hérédité et par le milieu ambiant. L'hérédité comme une argile était susceptible de prendre des formes diverses selon le monde auquel elle était soumise. Le milieu la pétrissait et lui servait de modèle. Si Cro-Blanc n'était pas venu vers le feu des hommes, le Wild lui moulait en un vrai loup. Mais ses dieux lui avaient créé un milieu différent et l'avaient moulé en un chien qui conservait quelque chose du loup, mais qui était tout de même un chien et non un loup. Son caractère avait été pareillement pétri, selon la pression morale que sa nature avait subie. C'était une loi fatale à laquelle le louveteau n'avait pu échapper. Et tandis qu'il devenait toujours plus insociable avec les autres chiens, plus féroce envers eux, Castor Gris l'appréciait chaque jour davantage. Quelle que fût cependant sa force physique et morale, Cro-Blanc souffrait d'une faiblesse de caractère insurmontable. Il ne pouvait supporter de voir rire de lui. Le rire humain était à son idée une chose haïssable, qu'il plût aux dieux de rire entre eux au sujet de n'importe quoi, peu lui soucier. Mais si le rire se tournait de son côté, s'il sentait qu'il en devenait l'objet, alors il entrait dans une effroyable rage. Calme et digne en sa sombre gravité, l'instant d'avant, il en était métamorphosé. On l'outrageait, pensait-il, et la folie frénétique qui s'emparait de lui durait des heures entières. Malheur au chien qui venait alors gambader à sa portée. Le louveteau connaissait trop bien la loi pour passer sa colère sur Castor Gris, car derrière Castor Gris, il y avait un fouet et un gourdin. Mais derrière les chiens, il n'y avait que l'espace vide où il détalait, dès qu'apparaissait Cro-Blanc, rendu fou par les rires. Cro-Blanc était dans sa 3e année lorsqu'il y eut une grande famine pour les Indiens du Mackenzie. Le poisson manqua pendant l'été. Durant l'hiver, les caribous oublièrent de faire leur habituelle migration. Les élans étaient rares, les lièvres avaient presque disparu, et toutes les bêtes de proie, tous les animaux qui vivent de la chasse périssaient.
Manquant de leur nourriture coutumière, tenaillés par la faim, ils se jetèrent les uns sur les autres et s'entre-dévorèrent. Le plus fort survivait seul. Les dieux de Cro-Blanc étaient sans trêve en chasse de quelque animal. Les plus vieux et les plus faibles d'entre eux moururent d'inanition. Ce n'était dans le camp que gémissements et affres de souffrance. Femmes et enfants tombaient de faim, le peu de nourriture qui restait s'en allant dans le ventre des chasseurs aux yeux creux, qui battaient la forêt dans leur vaine poursuite de la viande. Tandis que les dieux en étaient réduits à manger le cuir de leurs mocassins et de leurs moufles, les chiens dévoraient les harnais dont on les avait déchargés, et jusqu'à la lanière des fouets. Puis les chiens se mangèrent les uns les autres, et les dieux à leur tour mangèrent les chiens. Les plus débiles et les moins beaux étaient mangés les premiers. Ceux qui survivaient regardaient et comprenaient. Quelques-uns parmi les plus hardis, croyant faire preuve de sagesse, abandonnèrent les feux des dieux et s'enfuirent dans les forêts. Ils y succombèrent de faim ou furent dévorés par les loups. Dans cette misère, Cro-Blanc se coula lui aussi parmi les bois. L'entraînement de son enfance le rendait plus apte que les autres chiens à la vie sauvage et le guidait dans ses actions. Il s'adonna plus spécialement à la chasse des menues bestioles et reprit ses affûts à l'écureuil dont il guettait les mouvements sur les arbres, attendant, avec une patience aussi infinie que sa faim, que le prudent petit animal s'aventura sur le sol. Il s'élançait alors de sa cachette, comme un gris projectile, incroyablement rapide, et ne manquait jamais son but. Si vif que fut l'envol de l'écureuil, il était encore trop lent. Mais si réussie que fût cette chasse, il n'y avait pas assez d'écureuils pour engraisser ou simplement nourrir Cro-Blanc. Il chassa plus petit, ne dédaigna pas de déterrer des souris des bois, et n'hésita pas à livrer bataille à une belette aussi affamée que lui et bien plus féroce. Au moment où la famine atteignait son point culminant, il s'en revint vers les feux des dieux. Il s'arrêta à quelque distance des tentes, épiant de la forêt ce qui se passait dans le camp, évitant d'être découvert et dépouillant les pièges des Indiens du gibier qui s'y trouvait capturé. Il spolia même un piège appartenant à Castor Gris, et où un lièvre était pris, tandis que son ancien maître était aéré dans la forêt. Il se reposait souvent couché sur le sol, si grande était sa faiblesse et tellement le souffle lui manquait. Un jour il rencontra un jeune loup maigre et demi-mort de besoin. S'il n'avait pas été affamé lui-même, Cro-Blanc aurait pu se joindre à lui, et peut-être aller reprendre sa place dans la troupe sauvage de ses frères. Mais étant donné la situation présente, il courut sur le jeune loup, le tua et le mangea. La chance semblait le favoriser. Toujours lorsque le besoin de nourriture se faisait le plus durement sentir, il trouvait quelque chose à tuer. Lorsqu'il se sentait surtout faible, il avait le bonheur de ne pas croiser avec un adversaire plus fort que lui et qui l'eût infailliblement mis à mal. Une troupe de loups qui se précipita sur lui le trouva solidement repu d'un lynx qu'il avait dévoré 2 jours avant. Ce fut une chasse acharnée et sans quartier. Mais Cro-Blanc était plus en forme que ses agresseurs. Il finit par lasser leur poursuite et sauva sa vie. Mieux encore, revenant sur ses pas, il se jeta sur un de ses poursuivants avancés et s'en régala. Quittant ensuite cette région, il s'en vint pérégriner à travers la vallée où il était né. Il dénicha l'ancienne tanière et y trouva Kiche. Elle avait fui, comme lui, les feux inhospitaliers des dieux et avait repris possession de son refuge pour mettre au jour une portée. Un seul des nouveau-nés survivait lorsque Cro-Blanc fit son apparition, et cette jeune existence n'était pas destinée à résister encore longtemps en une telle famine. L'accueil de Kiche à son grand-fils ne fut pas plus affectueux que lors de leur dernière rencontre, mais Cro-Blanc ne s'en inquiéta pas. Sa force dépassait maintenant celle de sa mère. Il tourna le dos avec philosophie et descendit en trottant vers le torrent. Il obliqua vers la tanière de la mère lynx contre laquelle il avait, en compagnie de Kiche, combattu voilà bien longtemps. Il s'étendit dans la tanière abandonnée et y dormit tout un jour. Vers la fin de l'été, dans la dernière période de la famine, il se rencontra avec Lip-Lip, qui avait aussi gagné les bois, où il traînait une existence misérable. Ils trottaient tous deux en sens opposés, à la base d'une des falaises qui bordait le torrent. Inopinément, ils se trouvèrent nez à nez à un tournant du roc. S'étant arrêtés, ils se mirent aussitôt en garde et se jetèrent un méfiant coup d'œil. Cro-Blanc était en splendide condition. La chasse avait été bonne, et depuis 8 jours, il s'était repu à gueule que veux-tu. Son dernier meurtre n'était même pas encore digéré. Mais à l'aspect de Lip-Lip, ses poils se hérissèrent tout le long de son dos. D'un mouvement automatique, comme au temps des persécutions passées, il gronda. Ce qui suivit fut l'affaire d'un instant. Lip-Lip essaya de fuir, mais Cro-Blanc, d'un coup d'épaule, le culbuta et le fit rouler sur le sol.
Puis il plongea ses dents dans sa gorge. Tandis que son ennemi agonisait, il tourna en cercle autour de lui, pattes raides et observant. Après quoi il reprit sa route et s'en alla en trottant le long de la falaise. Peu après cet événement, il s'avança sur la lisière de la forêt, dans les directions d'une étroite clairière qui s'inclinait vers le Mackenzie, où il était déjà venu. Mais maintenant un campement l'occupait. Il demeura caché parmi les arbres afin d'étudier la situation. Spectacle, son et odeur lui étaient familiers. C'était l'ancien campement qui s'était transporté à cet endroit. Spectacle, son et odeur différaient cependant du dernier souvenir qu'il en avait gardé. Il n'y avait plus de plaintes ni de gémissements. Des bruits joyeux saluaient ses oreilles, et quand il entendit la voix irritée d'une femme, il sut que derrière cette colère était un estomac plein. Une odeur de poisson frit flottait dans l'air. La nourriture ne manquait pas, et la famine s'en était allée. Alors il sortit hardiment de la forêt, et trottant à travers le village, vint droit à la tente de Castor Gris. Castor Gris n'était pas là, mais Clocouche le reçut avec des cris de joie. Elle lui donna tout un poisson fraîchement pris, et il se coucha par terre en attendant le retour de Castor Gris.